Salam. Neng tapuk kama parmingguata, tapasonang marohata, martang yang nahu mahita di bagasan rohat tabi, martang yang mahita. Amin. Marinde mahita sian buku inde nomor 10 ayat sada saat rodi ayat tolu. Marinde mahita. Marhite-hite goarni debata amam, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon didok ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akkanaloja jalana sorat, hupasonang pehamu, buat hamu ba augaku tuhamu, guruhon hamu masian au, aina lambok doau, jalana serep maroha, asa dapotan paradianan hasonangan tondimuna. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panondang nasitong, na manondangi ganuk jolma di portibion, sondakon mabohim tuhami jala parbadiai marohanami, asa hutandahami dalan hanguluan marhite siani, saya rajai mahami asa unang manimbil hami sian dalan nasitongi, ale Tuhan Jehovah, patok tong marohanami marhapor siaon tuho marhite tondi parbadia.
Amin. Marindi mahita. Tatangihon ma patik ni debata, ima patik parjolu dohot lapatan na. Patik parjolu, audo jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Lapatan na, ikon umbiar dorohata, jalahu molong, jala upos mida debata, asa misa mida na adong. Ima sahat na, atong rap martang yang mahita menginugugu sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nau partu patihni. Amin. Marindi mahita. Tatau potima dosata nagunangi tuadu pani debata, martang yang mahita. Ale debata nami, namarasi roha jalana badia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami roh tujolum, huilala hami rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido umbai nahu paserep hami diri nami sadarion di jolum. Jalahu parhatopot hami tung na jod-jodo hami manimbil sian akka dalan muna badiai. Songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolum. Alani dosa nami i. Aidang di halomon roham hamatian yakka pardosa. Alai hamubau ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesama salud hageduhon nami dohot pangalusion nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asin roham di hami marhite-hite panindangion dohot hagugon niton di parbadia.
asa tarapul situturo hanami manjuho, asa pantun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapun di guarmu nabadiai. Amin. Hata baga-bagani di bata taringot tu hasesaan ni dosatta. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah, nunga diarsaiho au marhites yan akka dosam, jala nunga dilojaiho au marhites yan akka hajatonmu, au tutu, au sandiri manalesei akka pangalosim, alani hadirioku, jala dang behu paingot akka dosam. Hasangapun ma di debata na ginjang. Amin. Marinde mahita. Tatangihon mahata ni debata turpuk ni epistel di hari mingguon imana tarsurat di Kolose sada ayat 24 rodi ayat 20 sia tajahama marsikap soring. Kolose sada ayat 24 rodi ayat 20 sia. Las dorohaku nuaing di akka hapur suhokku nahumokop hamu jala marhite sian dagikku hugoki na hurang dope diakan nati naon ni Kristus humokop daging nai ima huriai. Nang gabe parhalado di auda Hombar tu pangaradation ni debata na pinasahat na tuaw. Imana manggohi hata ni debata nang dihamu. Ima hahomion nabuni najulo sian mula ni mulana marsundut-sundut alai nuaing di papatar do tuakka na badiana. Aitu nasida donai pabutohon di debata surung ni hamulion ni ahyon. Di tonga-tonga ni aka parduigu ima Kristus di bagasan kamu si horhon pakirimon di hasangapon. Ibana do hubarita hon hami hupaingot jala huajari hami nasa jolma di nasa habisuhon lau pajonjong ganup jolma ripas di bagasan Kristus. Ido halo jahon mardongan parukilon marguru tu hagogonna nagogo situ tu makorhon di bagasan. Ido sahatna martua do akka na tumangihon hata ni debata jala nau piopsa. Amin. Marinde mahita. Ina
taha tindakkon maha porsiaon tai songon nahi na tindakkon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia de bata jahuba ido ama pargubo na sadudusan na tumupalangit dotano au porsia di Yesus Kristus anak ni bata jahuba na sasadai di mana tinubuhon si Maria nagabe-gabian sianton di parbadia an orang soabubuhan ido tuhata na tomao na bernit di pahuman di silatus nama terpajo di bana di opina silam na tua tutuban utul dutano na mulak mangulu di hari patuluhon na menaik ke surga laung dulu siamun bata Jehovah amanai parguhu na satu dusani di sima ibana pai mamulak suku tetanoon mangumi alak na mangulu do naman au porsia di tondi parbadia jaladon sada uria na badia uria atau panalan Kristen kana badia doho dia sesani dosa doho dia tai na mandok mulak mangulu suku daging alak naung mati doho di haluan asura sudah amin. Tapi ke makur sian wek setia budi dungi manghiuton makur apostel.
Kita pegang tik-tik. Tabegema tikting namasa di huriata di bagasan mingguon. Tikting nama ragam, na perjolo guarni minggu tasa darion, ima minggu septua gesima. Nagabe topik ibadah di minggu tasa darion, ima Jahoba do pakirimota. Napaduaon ruas natabba. Mamuka sadarion minggu 10 Februari 2025. Tajalo do gabe ruas ni huriata. Dua keluarga ima naparjolo. Keluarga Amang Daniel Daulat Nenggolan Inatai Sonak Oktavia Boru Lubis. Narosian HKBP Maranata Rawalumbu Resort Rawalumbu Distrik Sapulusia Bekasi. Sonari maringanan di apartemen Taman Sari Semanggi, Komplek Polri, Karet Semanggi, masuk ma tuwek Karbela. Napaduahon, ima keluarga Amang Budiman Binsar SP Sihombing SH MH, Inatai Irma Deborah K. Boru Nababan, Narosian Gereja KBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat, Distrik Sapuluwalu, Jabar Teng DIY. Sonari maringanan di Kebagusan Tolu nomor 40 Walu, Pasar Minggu, Jakarta Selatan, masuk Matuwek, Jakarta Selatan Tolu. Moro Rap Nasida Mandohoti Parmingguon di Manogoton, Pinangido ma asa jongjong ma stokin di nganabe, songon pakadon diri. Horas ma. Selamat bersekutu ma Amang Inang di AKBP Sudirman Jakarta. Napatoluhon pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026. Pinaboton ma tusude ruas ni huriata. Pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026 dibuka di bulan Mei, manang Juni 2025, mulai marsiajar Pargurui bulan Juni 2025. Syarat pendaftaran, maboan surat pengantar sian situawek, fotokopi akte tardidi dohot kartu keluarga. Partangyangan wek, di wek Karetengsin, di Patupado Partiangan di hari Kamis 20 Februari 2025, masuk pukul 10 siawib, inganan di ruang Salomo, nama Jabui keluarga Amang Tunggul Sihite, Inang Situa, Rita Marheni Boru Simarmata. Napaduahon di wek Setia Budi, ima di hari Jumat 21 Februari 2025, masuk pukul 10 waluwib, inganan di ruang Salomo, nagabe tuan rumah keluarga Nyonya Situa H. Hutagalung, Inang Boru Sitopul, Manang Opu Alma Boru. Di wek Jakarta Selatan Tolu.4, ima di hari Jumat 21 Februari 2025, masuk pukul 10 siawib, sekalian koreksi 10 siawib, inganan di ruang serbaguna lantai sada. Tuan rumah keluarga Amang Situa Dr. Batara Sakti Simanjuntak, Inang Ellen Boru Simanggungsong, dohot keluarga Amang Maruli Sibuea, Inang Roli Boru Simanjuntak. Pinangidoma tusude ruas niwek asaboi mandohoti pertanyaan weki. Palimahon Padidion Nabadia di hari Minggu 2 Maret 2025 di Ibadah Manogot Walu Tolupulu di Patupahuriatado Padidion Nabadia
di Huriata, konseling tunatoras naneng maboan anak natardidi di Patupa di hari Jumat 28 Februari 2025 masuk pukul 10 pitu WIB, Inganan Ruang Salomo. Panopon undangan syukuran awal tahun dohot launching tahun transformasi HKBP Distrik Walu Daerah Khusus Jakarta. Ima di Patupa di hari Selasa 10 Walu Februari 2025, Inganan di Sopomar Pikir masuk pukul 10 WIB. Sudedo panditata dohot keluarga mandohoti ulaoni. Napapituhon Ruhut Parmahanion Pamicangon Manang RPP. Mamuka Sadarion Minggu tanggal 10/6/2025. Hona Ruhut Parmahanion Pamicangon 2 halak ruasni Huriata. Naparjolo Amatta Anton Tambunan Sian Wek Jakarta Selatan Nopat. Ala mangajuhon tuntutan sirang pardongan saripeon nasida marhite pengadilan patudos tu RPP HKBP bab 4 poin sada butir P. Napaduahon Amatta Andes Manogutua Tambunan ST Sianwek Jakarta Selatan Sada. Ala mangajuhon tuntutan sirang pardongan saripeon nasida marhite pengadilan patudos tu RPP HKBP bab 4 poin sada butir P. Toktongma taboan nasida di bagasan tangyangta. Asa masih hohot haporseonna dina mandalani parmahanion ni huriai. Tikting dewan-dewan. Naparjolo Dewan Koinonia seksi sekolah minggu. Rangkaian acara parheheon seksi sekolah minggu. Haduan di patol khas seksi sekolah minggu mah marhite sosialisasi dung sidung tiktingon. Napaduahon seksi remaja partangyangan remaja ima di Patupa di hari Sabtu 22 Februari 2025 di ruang Yeremia lantai tolu masuk pukul 10 pitu WIB. Tuan rumah pendamping seksi remaja. Paduahon rapot natorasni remaja dohot pendamping remaja pembahasan program diskusi program kerja remaja tahun 2025 di Patupa di hari Minggu 2 Maret 2025 masuk pukul 10 sada WIB, Inganan di ruang Lewi. Sian seksi Naposo ibadah pengurus rutin bona tahun Naposo Bulung HKBP Sudirman Jakarta ima di Patupa di hari Sabtu 8 Maret 2025 pukul 10 pitu 1:20 WIB, Inganan di lantai sada dohot pelataran gereja HKBP Sudirman Jakarta. Tema melangkah dengan iman di tahun yang baru, subtema Boy Mata Jaha di Wartata. Seksi Paropuan Inahana HKBP Sudirman lau mandohoti ibadah bona tahun Distrik Walu Daerah Khusus Jakarta ima di Patupa di hari Selasa 10 Walu Februari 2025, Inganan di gedung Sopomar Pikir masuk pukul 10 WIB, Pinangidoma tusude Inahana ni Huriata asaboi mandohoti ulaoni. Seksi Paropuan rutin seksi ama Naparjolo bona tahun seksi ama. Seksi ama HKBP Sudirman Jakarta. Neng Patupahon partangangan bona tahun ama pada ima di hari Sabtu 22 Februari 2025 masuk pukul 10 walu 30 WIB. Inganan di ruang Salomo. Pinangidoma tusude Bapak di huriat tahun asaboy mandohoti kegiatan ini. Seksi Diakonia dohot marturia agenda rutin. Guarni Namar Sahid di Jabu Boima Tajaha di Warta Jemaat nong di Parade di Hita
Saya itu hatama na pamalupo nakana akadongata namar saiti. Parhala doni huriata pasahaton selamat ulang tahun tu sude ruas nomor ulang tahun di bagasan mingguon. Di tangan nasiamun do gajang ni umur jala di habirang na do hamoraon dohot hamuliaon poda tolu ayat 10. Ucapan terima kasih Majelis Parhala do ruas di AKBP Sudirman Jakarta pasahaton hata mauliate tu keluarga situa Dr. Andes SD Sinaga inangi boru marpaung na paradehon snack dohot bunga altar songon ucapan syukur dinasida marulang tahun pa pitu polonopon. Tuhan Yesus memberkati. Songon nima tikting di bagasan mingguon akat tikting nasopola ni jahon namardomu tu kegiatan rutin parhepengon panitia pembangunan boy mata jaha di warta jemaat naung di parade di hita Horasma di hita. Tapi kemah sosialisasi san seksi sekolah minggu. Halo. Tahu nggak parheon itu apa ya? Tahu. Halo, halo. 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 Tahu nggak parheon itu apa ya? Tahu. Enggak. Iya, tahu. Apa? Yang waktu kita main games dan membaca firman Tuhan. Selamat datang di kegiatan penuh sukacita dan semangat Parheon, sebuah perayaan kebangkitan yang dipenuhi kreativitas dan iman anak-anak sekolah minggu HKBP Sudirman Jakarta. Parheon bukan sekedar kegiatan biasa, ini adalah momen di mana anak-anak belajar tentang kasih dan kuasa kebangkitan Tuhan Yesus Kristus melalui berbagai ekspresi seni dan kreativitas. Setiap gerakan, setiap lagu, dan setiap karya seni yang mereka tampilkan adalah bentuk ungkapan iman mereka. Mereka belajar tentang nilai kasih, pengampunan, dan harapan baru di dalam Kristus. Melalui Parheon, anak-anak sekolah minggu HKBP diajak untuk bertumbuh dalam iman, harapan, dan kasih. Bersama-sama, mari kita sambut dan rayakan Parheon Sekolah Minggu HKBP Sudirman Jakarta tahun 2025. Horas, shalom adik-adik. Hai teman-teman, ke Parheon 2025. Teman-teman jangan lupa ikut ke Parheon 2025. Teman-teman jangan lupa ikuti Parheon 2025. Teman-teman lupa Parheon 2025. Shalom, selamat hari Minggu, Horas Madihita Saluhutna. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada kami untuk dapat berdiri di sini dalam rangka sosialisasi Parheon Sekolah Minggu tahun 2025. Yang kami hormati, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, Amang Pendeta Hercules Panjaitan, Inang Pendeta Nurista Simanjuntak, Amang dan Inang Parhalado, serta yang kami sayangi, opung, orang tua kami, serta abang dan kakak. Ada pepatah yang mengatakan, tak kenal maka tak sayang maka tak cinta. Maka daripada tidak disayang, lebih baik saya perkenalan diri dulu. Opung, Amang Inang, perkenalkan nama saya Dear Saragi, saya guru sekolah minggu yang mengajar di kelas 3-4 dan tahun ini saya ditunjuk sebagai Ketua Parheon Sekolah Minggu. Sebelumnya saya mohon maaf dan sekaligus izin sosialisasi hari ini saya bawakan dalam bahasa Indonesia. Tetapi saya percaya sekalipun dalam bahasa Indonesia tidak akan mengurangi sukacita kita dalam beribadah dan informasi tentang Parheon yang hendak saya sampaikan.
Di tahun 2025 ini, tema yang diangkat sekolah minggu menjadi tema Parheheon yaitu Mataku Tertuju pada Allah yang diambil dari Mazmur 141 ayat 8 sampai 10 dengan subtema Hidup di bawah naungan Allah bersama-sama melayani dan merawat dunia. Adapun sebelum ke Parheheon, kami punya Pra-Parheheon. Pra-Parheheon kami yaitu yang pertama ada opening ceremony. Opening ceremony sedang berlangsung hari ini Amanginang Opung di Ruang Salomo yang dilayani oleh Inang Pendeta Nurista Simanjuntak. Kegiatannya berupa ibadah bersama dari adik-adik Batita hingga adik-adik kelas 6 SD. Kemudian kita melakukan Pounding Eco Print Tote Bag. Jadi adik-adik nanti selepas sekolah minggu akan bawa tote bag. Tote bag itu dihias. Hiasannya berupa daun, jadi di situ memang kami guru sekolah minggu ingin melatih selain kreativitas adik-adik, kami juga ingin melatih agar adik-adik semakin cinta terhadap lingkungan. Sesuai juga dengan tema di hari minggu ini yaitu Allah memberi pertumbuhan dari 1 Korintus 3 ayat 4 dan 9. Yang kedua, sekolah minggu mengadakan ASM Got Talent. ASM Got Talent ini akan dilaksanakan di hari Minggu, tanggal 9 Maret 2025 bertempat di Ruang Salomo HKBP Sudirman Jakarta dari jam 10.45 sampai jam 3 sore. Adapun dalam ASM Got Talent ini perlombaannya dibagi menjadi 2, horong kecil dan horong besar. Bisa dilihat di warta jemaat bahwa kalau dia horong kecil kegiatannya berupa bernyanyi, solo ataupun grup, ada menari dan juga mewarnai. Dan juga di kelas besar ada bernyanyi, menari dan bermain alat musik. Kami mau mengajak dan juga mau minta tolong kepada Opung dan juga orang tua kami di sini untuk mengajak adik-adik untuk mendaftarkan dirinya. Siapa tahu adik-adik akan menjadi ASM Got Talent tahun 2025. Ada hadiah menarik itu tentu dan juga nanti juaranya akan mengisi acara di Puncak Parheheon di ibadah KLA. Yang ketiga, kita punya family fun walk. Jadi di sini kita akan sehat bersama Opung dan juga orang tua kami akan dilaksanakan di hari Sabtu, tanggal 15 Maret 2025 dari jam 7 hingga jam 9.30 bertempat di Tebet Eco Park. Dan yang terakhir, kalau ada opening ceremony maka ada closing ceremony. Closing ceremony-nya akan ada di hari Minggu, tanggal 23 Maret 2025 di jam 8.30 sampai jam 1 kita ada di 2 ibadah, di ibadah pagi dan juga di ibadah KLA. Dress code yang digunakan yaitu coklat krim dan hijau sage serta menggunakan ulos. Sesaat yang lalu tadi kita sudah melihat apa itu Parheheon. Jadi kalau kita lihat Parheheon diambil dari kata hehe yang artinya bangkit. Maka kami guru sekolah minggu beserta dengan seksi ingin bahwa di tahun ini Parheheon itu bisa membangkitkan semangat adik-adik, tubuh, jiwa.
Marinde mahita laos tapapunguma piliatan napat julu sada adot sadabi. Adani Jehovah
Dami ni di batana sumurong siya saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiram mo nabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Damang dainang haangin ng pinaribot pe, na hinahulongan ni Tuhata Jesus Kristus, horas madihita sa luhut na. Mauliate matutu, jalohamu mahata ni debata, jamita di minggu nabadia sa darion, minggu Septuagesima, ima na tersurat di buku panurirang Jeremia, di bidu 17. Mamuka maisian ayat 12. Rodi ayat 10. Jeremia bidu 10 pitu. Mamuka sian ayat 10 sahat. Mamuka sian ayat 12. Rodi ayat 10 songonoma padokna disipay huti utamuma. Oe habangsa ni hamuliaon, hati boon sian mula-mula, hajongjongan ni habadiaon nami, ali Jehovah, hodo pakirimon ni Israel, saluhut akan natumadikoko gabetarurak akan namarbalik siya nau ikot tarsurat guarna tutano alatina dikon nasida mual ni ay kangoluan ima Jehovah sayhoma pamalumau ali Jehovah asatung malum huhilala sayhoma mangurupiaw asatung dapotan pangurupio nau ay hodo puji-pujiokku idama akan nasida madoktuaw di dia dohatan ni Jehovah uaroma niyan nuaeng alayang goau dakku socoton gabe parmahan au mangihuto ko jaladang halomohon ari namarjeai hodo botosa hatanaruar sian bibir hupe patardoi dijuluni bohim unang tunggabe hasonggoto ko diau hodo hapurusaku diari hasusaan ikut tarurak nian akan na mga liliaw alay unang tarurak ang guaw ikut tarsonggot na sida alay unang tarsonggot ang guaw paroma tu atas na sida ari hinamago jala silopit 2 hapipidom na sidai ima sahat ni turpuki hurian na hinahulongan ni Tuhata Jesus Kristus di bohali dohita marhita sada topik ni jamita tao namadok Jehovah do pakirimota Tuhan pengharapan kita asaw mura dapot atusata taringo tu jamita on totu idaot tama jumulo siang latar belakang pajuon ni Jeremia. Na parjulo sahali amang dohot tamuinang. Dijo debatado si Jeremia. Lau pabakiton na gabe panurirang na. Di umur na macay bajar dope. Kepada bisuk mangalehon berbagai penafsiran taringo tu usia ni Jeremia
masa pajugoni sekitar umur 17 tu 10 tahun. Boy main waeng tatusi umur 17 tu 10 tardok hira bajar dopion lumobi di jamata nuaeng. Napaduahon dipilit di batai bana di habajaron nai ahado alus ni si Jeremia ujuro de bata madok pabakiton na ibana gabe panurirang partonaan manang penyambung lidah unang matuhan ay bajar do piau dak kuboto makatai hal wajar ala habajaron nai HP ikon partonani debata ibana jalai ko jongjong ibana laho pasahat tontonai diadopan ni bangso ni debata unang matuhan ay bajar do piau ahadidok debata ajarak kudoho lao madok sidohonomo ajarak kudoho lao madok sidohonomo molonunga debata namadok ajarak kudoho dangadong nabui manulaki haru dihalak batak molonunga pola raja marsuru didok daedo seuluan. Kita posisikan dulu posisi kita di posisi boru. Molopola hula-hula marsuru. Hira sukado roha madok unang maaura janami sianuma. Idolapatan ni padohani molopola marsuru raja daedo seuluan. Nah, tuhita saluhut na pungudi sonak ka na hinaholongan. Di jauh de bata Jeremia, di habajaron nai, naso sadiau boto hata, songon nidok ni halak bataki, tetapi Tuhan mengatakan, jamau kudo pamangami, itu merlapatan, ajarak kudoho, lau madok napatuti, madok sidohonomo. Tudia iba nalau pabakitona asau mura musetatusi. Pada saat itu umat Israel berada dalam pembuangan di Babel. Terbuang bangsoi di habuangan Babel. Alaniahai totu dada alani burju. Molohalak na burju HP daupotan upa gabe honauhum sudah tidak adil lagi. Nah, umat Israel ada dalam pembuangan. Alaniahai alani takang niroha. Wajar Jeremia madok unang maau. Aina yang perhadap penonai bana tujolma natakang. Natakang roha. Lomodo rohamu madongani natakang amanginang. Najiking, najengjeng. Ayalana marah-marang gede. Natakang, ngatakang, jengjeng, jingjing. Harap muse. Si jogal, muse. Si jogal bautin nate. Jogal rukung. Akadia museon. Nah, karena marah-marang gede nagudangan dohoti. Jogal, jengjeng, jingjing, jogal rukung. Jogal baut. Adong bau na lebek-lebek akadongan. Anggo lebek-lebek godang bui pakeo ni. Alay kon nakoras do baut. Nah, hamu amanginang tusi maibana naing suruon na.
Kembali dia menolak. Tetapi karena Tuhan memanggil dan akan mengutus, dang bui terjuasa. Ai didok de bata jamauh kudo pamangami ajarak kudo ho laumado sidoho nombo. Nah paduahon nakid umat Tuhan sedang dalam pembuangan. Bukan karena kebaikannya, tetapi alani takang niroha. Alani manudalhon debata. Ima latar belakang nak bui di tabereng di Jeremia mamu kasihan bedusada. Nah paduahon masuk mahita. Tugor ni minggu septua gesima. Hamu akadongan ahado huruai. Buasa ikon dibain bapak-bapak gereja. Ya, nama-nama minggu itu. Jalaikon taihuto ni hobartu tahun ni gereja. Totu adong do pesan-pesan makna nanaing dohonon na disi. Septua gesima asa mamu kasihan sadarion ang manginang nunga di jauh jalan di sungguli hita taringo tu prapaskah di mana bahwa 70 hari ada orang soare haheon di Tuhan Yesus. Ima sadarion nunga tamasuki guar minggu septua gesima 70 hari ada orang so ari haheheon ni tuhatai. Jala napaduahon septua gesima ala tongon laus ijamita sadarion sian Jeremia patuduhon tuhita bahwa ternyata ada masa 70 tahun lamanya umat Israel hidup dalam pembuangan di Babel. 70 hari mangulu nasida di habuangan Babel. Hamu manginang nahina holongan namar saur di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Asa jami tahun los patuduhon 70 tahun mahape lilingna. Martakang bangsoi maradopod de mata. Laus disima marsaringar hatani di bata majuhon tunasida asa mubamanian rohana sida. Kembali kepada Tuhan. Tetapi mari kita lihat. Ditangihon nasida do hatani debata marhite Jeremia tidak. Hasitongan ni debatado pinabuan ni Jeremia tu bangso na terbuangi ay hasitongan do debata. Tetapi justru para raja penguasa dohot akan terbuangi manulak asa unang marajamita si Jeremia di tengah-tengah nasida. Hentikan itu, kira-kira seperti itu. Penolakan ima patuduhon naso adong hamu baun niroha di nasida. Mari kita bayangkan amang dan inang ketika kita mengingatkan memberi nasihat terhadap anak-anak. Alai dijuarhon, yaitu siamudo hata dijuarhon, ditulak sipaingot nasihat munai. Bui mai tabayakon, apalai tos mak, ate-atemu, pusu-pusumu, songonak kadainang nama nubu hosa. Buah, pakilalamu, manang mekelekel merijahijak gohamu, ala ditulak danahi podamuna, nasihat muna. Sungguh aku senang anakku menolak nasihatku inna. Justru kita merenung. Itu tahe. Ay buah sama jua danahon. Dihatasi paingotu. Ajari au Tuhan. Kembali. Akadamang peradison. Molopola dijuarhon akayanakon. Ditulak. Poda si paingota. Atuan ni babah. Itulah akayanakok kido. Poda kisi paingoti. Mulia tema Tuhan, idodohonota, saya rasa kembali kita pasti merenung.
Soni masih Jeremia di son. Dia meratapi. Nani ratapan ni ibana dan hadiriona. Alai. Hatak kangon ni rohani bangsoi. Na soolo muba. Jalan na soolo mulak tu dalan ni debata. Dia meratapi itu. Hidup tu. Diratapi ibana. Itu na parjodo. Dia renungkan itu. Alai na paduahon diratapi ibana manang taringo tu dirina. Jadi boy do sahalak guru mengevaluasi dirina di saat dia mengajar di depan anak-anak. Alai sada pesian dan diajaranna dang diboto majaha. Misal, dang diboto berhitung. Setung metode pengajaranku dona salah. Boy do etong, itu tahe? Nah, jadi kembali sama juga seperti boy do evaluasi otak diri tak betaktung. Nah salah menempatkan doau. Nah salah mardoksi dohonok ku doau. Nah suadong do daya tarik nih nah hupasa hati. Boy do koreksi, evaluasi. Tetapi sesungguhnya patal tarida disi. Dang naso sitong pinasahat ni Jeremia alai rohani bangso ido natung marna takang. Ido sadidok we hamu habangsa ni hamuliaon hati bonsian mula-mula hajong-jongon ni habadiaon nami ali Jehovah hodo pakirimon Israel saluhut akan datu badi koko gabi tarurak akan namar balik sianau ikut tersurat guarna tutano ala tidak dikun nasida mual ai kanguluan ima Jehovah ala tidak dikun nasida mual ai kanguluan ima Jehovah hamu amanginang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Masuk mahita muse. Tu bagian patuluhon. Adong dopat dohan madok. Apa yang kau tuai? Itu yang kau tabur atau sebaliknya. Sebaliknya rotahe, apa yang kau tuai itu yang kau tabur atau apa yang kau tabur itu yang kau tuai. Ido muliate ma berarti dah adong namo dohodok. Apa yang kau tabur itu juga yang kau tuai. Jonok doi tu parnguluon. Alai huji macam mabuan sada contoh taingot tagan di bona pasugit. Itadahamu do bona nieme. Ate. Itadahamu do tanaman padi. Iya. Molosinuan eme diharap poda kapangula ma ahana tubuh. Eme. Tapi suduk si patah si marememe kan. Nah. Mula disuan eme diharapot do tubuh aha eme jala parbuen eme do diharapon nang gotilonna iduatong napa duahon hubuat tong pikirata tubuh napa sugit itadahamu do abar dang ambasador abar do ate itadahamu do abar adong dua bahasa dipakai halak Batak, didok abar, didok tobat. Alai mau lihat makau murah beja mitain no kahonan na tu bertobatan. Sebab itu yang mau Tuhan ajak. Ya, abar, abar didok muse tobat ninda tiamang dihitan. Ingat apa nuanan dia hadon, deke, edo. Jadi molo tasuan deke di abar manang di tobat nakin atau bahasa Jakarta mungkin kolam asai boto kanoposo ayah du abar hidup penditaon ayah du tobat indangan kolam
kolam ikan. Nah, molo tasuan di si ikan, batotu ditikina anon, gotilota siani, ikan do. Dang mungkin harap ko siani kala jengking. Manang lipan, manang ulok. Alay tahirim siani, ditikina, buatot tamakadike nama cai balga. Ido tahe? Deke nama cai balga na tabuan, mabuat deke, molo pola mulak kita, dangi ipas kaun molong dan yang mulak mahamu, tak pola buai. Praktek ko kamu manoni, apalagi molo abari na pinature ni na tua-tua hidup pinahinan, adong do pitaring disidiki, manakku pina tabuan. Jala mangalangi pina tabuan, suwi na malakku na ay ningok ma, na tua-tua hinahinan na manuani contoh kan. Nah, jadi hukum tabur tuai, molo ita suan ido gotilota, molo sebalikna adong dua hal. Nanaing idauta siani. Molo positif do ibana dohono tamara. Wah, tiada yang mustahil bagi Tuhan. Semisal ikan mas menurut kita misalnya dengan usia 3 bulan paling do walu tu pitu ons tibona borakna. HP tiki masa panen ini 10 kilo. Mustahil bagi Tuhan dan ulah saudara patupa. Mau lihat ma ido dohonota. Ido kan. Alai. Tasuan nak kini mana dengan benih ikan mas. HP di saat kita mau panen. Itu berik tabe kita isi. Akakala jingking doh akalipan. Ahama dohonota. Aduh. Romadongan nama mereng, terimalah itu sesuai amal dan perbuatan indah. Namu amanginang nahina holongan, iai tasuan matuaido gotilota. Alanido bolo di buku ya kapan urirang, saya dijauhon tu halak na terbuang, tuak kajol masih jugal rukung, didok rupani. Muba mahamu asa unang songgop nauposi pau bahamu ma rohamuna asa unang songgop nauposi ada itu kiai dok tu si jugal rukung imada kau nanti akan menerima berkat kau akan bersuka cita daungi morudang di pau bahoro roham ingok ma jalomu ma nauposi jalah hatari di batado madohi hamu amang dohot tamu inang nahi naholongan. Nah baik tuhita saluhut napungu di bagasan tikion di suarahon marhite turpukon pabua debatatai mata mual aek hangoluan mata mual aek hangoluan. Dia kamarga-marga nih halak Batak, saya dong do didok mata nyari bicar, mata mual. Adong do hai begi hamu ya kada tua-tua nami, akaopung di son. Ido. Molo soy boto mata mual na baisina tumua isukum ma mata nyari bicar na di marga na. Nah orang Batak itu biasanya ada, amang situa Hutagalung. Ibu tohoro amang mata mual nih mata nyari bicar nih Hutagalung amang situa dokter Hutagalung ibu to amang do jale tersobaru ibu tu sing itu boro pacupang ibu do hoti alana mata nyari bicar nih bahkan terningod do nah isuku be mayan noda namangihu muse didok jahoba mata mual hangoluan. Baunak sangat dilitoki dongan matanya iba. Itu teh jujur jamu. Molo pole litoki dongan naikmu mata mual ni aikmu nabah hira-hira. Tuan ni babah ilitoki ho mata ni mual hunnahamu no? Tidak akan mungkin.
Edo, alania hamual. Hangolua musa dipudi. Baido dah. Alani unang talitohi mata mual ni aik hangoluan jalaunang tatadikon molo naing mangulu hita. Itu baina di Alkitab tai air adalah simbol daripada kehidupan. Baido dah. Air simbol daripada kehidupan. Molo sada inganan sada luat maul dapot aik dan adong mata mual tabayak koma haru air nang 10 tahun di bagasan teng inumo ni. Meido. Inumo ni alani argani aiki. Jadi didok dison unang tadi kom mata mual aik kang oluani ise doi debat aja hoba. Di padan nai baru didok Yesus do aik hangoluan. Ego emi banyak perkataan Tuhan Yesus ya tentang siapa dirinya. Akulah air kehidupan. Akulah jalan, akulah roti, akulah gembala. Dohot na asing. Nalani hamu manginang mulak ma tu Tuhan Yesus. Adong do repnya deta madok. Mulak ma tu Tuhan Yesus si palua to dimi dang ditulak hona dangol boan nasa amang mabir hamu madok boan nasa ido boan nasa dosami ido unang mabir ate so tung dira jume hamu ang guawa mangdang perdosa hola perdulo sanggul lo perdosa namu toka ate manang gabiro ko kamu dak perdosa hola pertoba do nahamu tidak sudah hita napungon mangolu di bagasan akada burjuro hita jujur majo ise maison nahiatak kang rohana au sada apula mabira horodisi ate ngamu baro hakku ngamu babe dakko toloho oti-otik ise masya kita son nahiatak kang marturujo babasa mabir hamu ate berarti akan aburju do sudah mau leate ma ate jala memang ido na pinangido ni debata mulak ma tumual aik asa buah asa mangulu asa ias diburi Tuhatai sebab Sabtu Agesima sudah mengajak kita untuk menatap merenung bahwa 70 hari ke depan sahat mahita tutiki dan itu 70 hari adorang so ari haheheon ni Tuhatai. Nah baik, na parpudi ma amang dohot tamu inang. Tuhan Allah kita adalah Tuhan yang kekal. Manoktong do debatatai, jalahatana pe manoktong do. Ido na pinasaha na tu si Jeremia, jala di leon tu ibana tolu huaso em. Molo dihalak batak, lau sumar tulu em duan non ulau ninin na, namar pardumo tuaha may tulu em. Ate amang situa nami marhadu muatu dia mai tulu em di halak batak gugujo bay namang ngalam matuau parsaripeon atar dia mai tulu em mai isi mano potosa nga banulang siya mga ngamol dapot tu sa tasala jomang mar olo amuse Martonggo raja ro manang marhata sinamot. Martonggo raja, oke mulai ate. Ima molo di halak batak tulu em. Alai molo tu si Jeremia tidak. Di leo de batatu imana tulu em huaso. Manuan. Mana burhon hatai. Di leo musetu imana. Manang mabubut dileo mo sa ito mana huaso mangaloha medo
Tulu huaso diliw debata tu ibana. Manuan, macabut, manang mabubut, dohot mangaloha. Mari kita perhatikan kalimat itu. Macabut manang mabubut, tardia mau bidang sian hata mangaloha. Ido. Mulo pola muruk sada ina ido tu para umain na macam-macam putu awate. Iko kulohan non. Aido. Iko kulohan non. Bacujur suhamu. Akaina mulo muruk tu para umain na manang tualona. Iko kulohan non aido. Jabulan minna. Aharo jabulan. Oh si tarup. Nanti. Muludang muruk dang mungkin dohonon nasongoni. Nah, Allah memberi kuasa kepada Jeremia. Nak pebajari bana. Allah di batado nama ngalehon tu ibana. Kuaso dia mainakin manuan. Mabubut, macabut, dohot, mangaloha. Itu. Alaina parpudi digiringi bana do tu debata. Dia mana diula di mana naparjului menabur ate sadok mulak ma tu debata. Nanaing dohonon na disi marhiti jami taon hata parpudi adong sada ede namadok bertobatlah dan balik pada kau tunjukkan jalan kesetiaanmu. Tuhan siap mengampuni dosamu. Oh baliklah jangan lalai. Hai sobatku, bayi duda ante. Nungga dipatuduh debata marhite Jeremia dalan natigori ima mata mual aika goluani. Naparpudi sian jami tahun sebab Tuhan pengharapan kita, kembalilah kepada Tuhan maka Tuhan akan memulihkan dan memberkati kita. Amin. Martangnya kita. Muliate di ho Tuhan di luas sohami dipakulingi hatam sadarion di manuguton asasai tangi hami Tuhan tu suaram tu poda tu si paingot nama cayarga ay hodo mata mual ay kanguluan unang hutinggal ho kami Tuhan jala unang hutudal ho kami sadok mulak mahami tu mata mual ay kanguluan ni imahatam ay hataido debata jala di bagasan debatado hatai nu ngapatar di bagasan Kristus Yesus mual ay kanguluani. Alanio Tuhan nasa narotu Yesus sobuma uasna diburi marhite mudar naima nasa dosa pangalausion. Ido juju Tuhan yale Tuhan marhite jamita sadarion ay hodo pakirimon nami jalahodo natau mangalehon alus ni nasa pakirimon nami. Nunga saat kami sadari tu minggu Septua gesima na manungguli hami Tuhan. 70 hari adorang soari haheheoni disungguli minggu lumubi sadarion hami tatan asiniroha dohot pasu-pasu nasian hoi. Pasu-pasu marwasmu akan amar sahid pahisar pamatangna akan naholsoan di ngulu-ngulu siap hari say patudu mai dalam di ngulu di nasidabi akan naholsoan lumubi dia kasuduk na oposo di sirokap ni todi say homa napatuduhon dalan sirokap ni todi nasepadan dohot nasidabi. Tuhan bolotung mulak nona karuas mon ramoti padao sian nasa parmaraan. Sesama dosa nami Tuhan jalo tangyang nami mangasahon
Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin. Hurian itu hata tau dutima acara tau marhite na mared dehita. Sian buku ede 770 mamuka sian naik sada. Laus disoma hita pasahat pilihat tanah paduahon doho tanah paduahon doho tu pembangunan ni huriata tapatu pembangunan ni huriata tapasaha mai sian las ni rohata mared dehita. Tuhan
indai pujionmu Tuhani. Jom kita mengenang. Marsari ngardia kapartego nando kogo disi mamai monang pai masa asude tu surgoi nando kogo disi mamai monang pai masa asude tu surgoi. Tatangi akon ma piliata. Ali di bata manami na di banua gijang. Hodo hadoruan ni saluhut. Silehon-lehon na dengkan. Dot na sa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masian na niliomi hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni silolyomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliante tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarba dia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham, di banua tongaon songon na di banua gijang. Leo matuhami sadarion hangoluan siap hari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaur hom madamena tutodim. Horas madihita saluhutna. Horas.